Hello, amigos. Estamos en la... ¿Cómo se llama? Fogata. Estamos en la Fogata, es un lugar bueno. Estamos en un brunch, en una... Un brunch, ¿cómo se llama? Es un brunch. Está todo riquísimo, está espectacular, sabroso. Como ven, aquí tienen chiles poblanos. Eso era rico. Y aquí están los tamales y el mole. Esto huele rico. Hasta hay pupusas. Las pupusas están riquísimas, tienen de chicharrón, solo de puerco, enchiladas, chilaquiles. Eso se ve rico. De eso fue que yo agarré. ¿Qué te parece la comida? Genial. ¿Sí? ¿Te gusta el picante? Yo todavía tengo el moco de que el chile estaba muy picoso. Sí, ¿Qué comiste dos? solo me comí 3. Es un lugar muy bonito. Vengan y visiten, se llama la Fogata. Está ubicado en mi segundo plato que me como. En mi segundo plato que me como y eso está rico. Allá al fondo es la dueña. Es dueña y es una clienta de nosotros de ahí de Polo Salón. Ella es una señora muy emprendedora. Su restaurante está precioso. Es primera vez que vengo aquí. Es primera vez que vengo y está espectacular. Y tiene servicio de barra. Como ven. Aquí la comida tú pasas y te sirves solo, pero también tienes que, si tú no quieres, puedes pararte, puedes ordenar a la carta. ¿Qué te serviste más? Ensalada, guacamole, pico de gallo, chilaquiles, salsa y chips. Él se me ha convertido en un vegano. Bueno, ahí trae algo. ¿Qué es esto? ¿O chilaquiles? Bueno, trae de todo un poco. Vegano. Vegano. ¿No agarré carne? Y yo no, yo soy un carnívoro. Carne demasiada. Bueno, los invitamos aquí a la Fogata. Yo quería entrevistar un poquito a la señora para que vengan, pero veo que está muy ocupada. Para que los invite a que vengan aquí a la Fogata. Northwest Freeway. 14960 Northwest Freeway. 14960 Northwest Freeway. Y si quieren hacer sus eventos, esto es junto esto con ahí enfrente, que se llama La Fontaine. Ahí está, La Fontaine. Para ahí se festejan matrimonios, divorcios, despedida de solteros, de todo, ¿ok? Bueno, los dejo y provecho, se están comiendo. Bueno.